Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg nyob rau lub qab ntuj khwb ntawm no. Hnub no kuv yuav muaj ib qho xov xwm kub heev coj los tshaj rau saum lub YouTube ntawm no, yuav los ceeb toom nyob rau cov poj niam lossis cov txiv neej nyob rau peb lub teb chaws lossis lwm lub teb chaws. Ntawm no yog ib tug tub hluas uas nws yog Suav na, tub hluas Hmoob Suav, nws yog Hmoob nyob sab Suav, uas nws tau tuaj dag ntxias ib tug poj niam nyob rau peb lub teb chaws Nyab Laj. Ntawm no tsis paub xyov tias nws tuaj ntsib tus poj niam no tau li pes tsawg zaus lawm, tiam sis rov txog li zaum no, lawv cov kwv tij lawv thiaj ntsiab tau na, lawv thiaj ntsiab tau lawv kom nws xa nyiaj li uas 2 vam nyiaj Tsoob Kuj tuaj rau lawv, lawv mam tso mus tsev na. Yog hais tias nws tsis xa tuaj lawv yeej yuav tsis tso lossis lawv tau hais tseg lawm, lawv tias yog tsis xa tuaj, pab tib neeg no yuav muab nws tua pov tseg lossis tua laim dej mus xwb, tsis tso nws rov mus tsev kiag li. Yog li ceeb toom rau peb cov poj niam lossis cov txiv neej, yog tias yus muaj poj niam lawm, tiam sis yus tsis tau muaj, yus mus tham hluas nkauj, yus mus tham tej uas tsis tau muaj txiv, tej hluas nkauj xwb, tej poj nrauj poj nruam tsis muaj txiv na, yus txhob lam mus tham lawv cov uas lawv twb muaj txiv lawm, thaum txhaum plaub ces yus yuav paub xwb. Yog li cov poj niam, yus yuav tuav ruaj yus tus kheej. Yog tias yus mus tham hluas nkauj, yus mus tham hluas nraug los yus yuav paub tau lawv yog tus tib neeg zoo lossis tib neeg zoo li cas. Los tau lawv cov Suav los tib neeg nyob, txawm tias nyob lub teb chaws twg lawv dag ntxias los yus yeej yuav tsum tswj tau yus tus kheej kom khov kho, kom ruaj nreeg. Yog tias lub neej mus rov rau Suav sab yeej tsis tau zoo li yus xav li na. Mas ceeb toom rau cov poj niam thiab cov txiv neej. Qhov tseem ceeb tshaj yuav ceeb toom rau cov poj niam. Kuv qhov no tas yus tsis tau saib mas. Yog tsa tau tus nyob qhov puas zoo. Muab khob rau lawv taaj coj mus chiv, yog lawv xav chiv tau xwb.